محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فويد أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت جواد الكريم إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن استاق الحديث الكتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار صدق رسول الله فيما قال وكما قال الله في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugünkü sohbet konumuz sahabeyi sövmek, sahabeyi tekfir etmek, sahabeye küfür etmek, onları hakir görmek, aşağılamak, eleştirmek, onlar hakkında ileri geri konuşmak üzerine konuşacağız. Çünkü gerçekten Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih bir hadisinde ahir zamanda kıyametin bir alameti olarak sonra gelenlerin önce gelenleri söveceğini, onları aşağılayacağını, onlar hakkında ileri geri konuşacağını söylüyor. Ama biz ehli sünnet ve cemaat, yani bizim inanç esaslarımızda ve Kur'an-ı Mubin'de ayetlerde ve aynı keza sünnet-i Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde de sahabeyi öven, sahabeyi metheden, sahabenin faziletini anlatan o kadar muazzam hadisler ve sahih hadisler var ki ondan dolayı bazılarının onları aşağılamanın acaba İslam'da hükmü nedir? Bazılarının onları tekfir etmesi, onları tağut olarak görmeleri veya onların Allah'a ve Resulüne ihanet ettiklerini iddia etmelerinin İslam'da hükmü nedir? Allahu Teala nasip ederse biraz bu konu üzerine duracağız. Bunu tahlil edeceğiz. Bu meseleyi ele alacağız, bakacağız. Gerçekten ehli sünnet ve cemaatin inanç esaslarında sahabeye karşı art niyet gütmek, onlar arasında fark koymak, inançta, itikatta buna benzeyen herhangi bir meselede sahabenin kimisini tutup kimisine düşmanlık beslemenin bir mazereti var mıdır? Bir meşrutiyeti var mıdır? Onu ele alacağız. Öncelikle elfaz-ı küfrün ne olduğunu ele almak lazım. Çünkü ehli sünnet ve cemaate göre, Şafii, Hanifi, Maliki ve Hanbelilere göre hakkında nas bulunan, ayet ve hadis bulunan sahabeyi tekfir etmek, onları kafirlik, tağutluk ve cibt olarak tarif etmenin İslam hukukunun genel kaideleri üzerine, nasıl ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı sövmek Allah nezdinde küfürdür, nasıl ki Allahu Teala'yı sövmek Allah nezdinde küfürdür, aynı keza sahabeyi sövmek, onları kafirlik ve mürtetlik ve dinsizlik ve imansızlıkla, onları münafıklık ve nifakla nitelemek, onları bu vasıfla suçlamanın da İslam hukukunda ehli sünnet ve cemaate göre bunun da itikatta küfür olduğuna dair ehli sünnetin icma ettiği bir konudur. Özellikle aşere-i mübeşşere hakkında ayetler inmiş, özellikle Bedir'e katılmış, aynı keza Rıdvan biatında bulunmuş, aynı keza bütün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la hicret etmiş, cihatlarına katılmış, ensar muhacir olan sahabe topluluğunun küfürle itham etmek, onları Allah'ın dinine ihanetle suçlamanın İslam hukukunda kesinlikle meşrutiyeti olmadığı gibi bunu dillendiren, bunu dile getiren genellikle Şia ve Şia'nın gulatları ve buna benzeyen yapılardır ki nitekim baktığınız zaman Hz. Ömer ve Hz. Ebu Bekir hakkında münafıklıkla, Allahu Teala'nın hükümlerini gizlemekle, aynı keza İslam'a ihanetle suçlarlar ama İslam hukukunda bunun meşrutiyeti söz konusu değildir. İşte Allahu Teala nasip ederse bugün biz de bu konuyu ele alacağız. Bakalım Kur'an-ı Mubin'de Allahu Teala sahabeyi öven ayetler var mı? Sahabeyle alakalı ne buyuruyor? Aynı keza Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sahih hadisleri, yani sika, güvenilir, bize ulaşmış olan sahih hadislerde Allah'ın Resulü onlarla alakalı ne buyuruyor? Ama öncelikle dedik ya, elfaz-ı küfür nedir? Elfaz-ı küfür tekili olan lafız, söz, sözcük ve ifade demektir. Şimdi küfür ve küfre ise kefere fiilinden mastar olup sözlükte bir şeyi örtmek anlamına gelir. Kalbinde imanını örten kimseye bu yüzden münkir veya kafir denilmektedir. Bir terim olarak kişiyi küfre düşüren ve dinden çıkarmasına sebep olan sözlere de elfaz-ı küfür deniliyor. Aynı keza elfaz-ı küfür kaynaklarında böyle kişiyi tekfire, küfre, Allahu Teala isyana sürükleyen kavramlarda Ashab-ı Kiram'la alakalı ehli sünnet alimleri ele almış ve şöyle demişlerdir. Ashab-ı Kiram hakkında nas bulunan, cennetlik olduğu konusunda kesinlikle ümmetin icma ettiği aşere-i mübeşşere olan, aynı keza bizim Raşid halifelerimiz ve aynı keza Bedir'e ve aynı keza
Bedir Savaşı'na katılmış ve aynı keza Rıdvan biatında bulunmuş olan sahabeyle alakalı olarak onları küfürle, kafirlikle, münafıklıkla nitelemenin ehli sünnet ve cemaat nezdinde hükmü küfürdür. Yani kişiyi dinden çıkarır, İslam'la bir bağını bırakmayacağını söyler. Sahabeyi küçümsemek, onlarla alay etmek, onları hakir etmek, onlara buğz etmek ise ehli sünnetin genel cumhuruna göre bid'at ve sapıklıktır. Yani sahabeyi hakaret, küçük görmek, onları böyle tepeden bakmak, onların hatalarını aramak, araştırmak, hep onlara karşı bir düşmanlık ve kin içinde bulunmak konusu ise ehli sünnete göre kesinlikle bid'at ve sapıklık kabul edilir. Bundan dolayı diğer müminlerin tekfir etmesi, mesela tekfir konusunu geçmişte işledik. Bununla alakalı hadisleri de ele aldık. Nitekim Nebi Aleyhisselatü Vesselam kim bir kardeşine ey kafir derse mutlaka söz ikisinden birine döneceğini söyleyen hadislerin çoğunun ahad olması, ahad haber olmasından dolayı bazı alimlerimiz, ulemamız şöyle der ki ahad hadisle amel edilmez. Ama İmam Şafii gibi rahimullah, İmam Şafii'ye göre eğer ahad hadis sahih ve senetleriyle güvenilir sika ise o zaman ahad olan bir hadisle muamele edilir ve ahkam olarak kabul edilir. Ondan dolayı Şafilere göre ahad olan ve sahih olan senetleriyle sağlam olan bir hadiste Nebi Aleyhisselatü Vesselam nitelediği herhangi bir konuda kişi o sınırları aştığı takdirde dinden çıkacağını söyler. Onun için böyle der, yani ulemanın genel görüşüne göre sahabeyi tekfir etmek küfür iken bireysel olarak bir Müslümanı kafirlik ve küfürle niteleyip de o Müslüman kafir ve küfür değilse o kişinin mutlak olarak kafir olacağı konusunda Müslümanlar arasında, ümmet arasında bir ihtilafın olduğunu söylerler. Nitekim budur. Nitekim Kur'an-ı Mubin'de Allahu Teala'nın sahabeyi öven ayetler vardır. Ki bunlardan biri de El-Fetih suresi 18. ayet-i kerimede لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِغُونَكَ تَحْتَ الشَّجَارَةِ فَعَلِيمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَاَنْزَلَ سَكِنَاتَ عَلَيْهِمْ وَاَثَابُهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا diyor ayet-i kerimede. Allahu Teala müminler ağaç altında sana beyat ettikleri zaman Allah onlardan razı olmuştur. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mücadelesini biliyorsanız Hudeybiye barış antlaşması yapıldığı zaman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kalkıp da sahabenin sevilenlerinden bazılarını müşriklere teslim edince ne yaptı? Başta Hazreti Ömer olmak üzere bütün sahabe Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tepki verdi, tepki gösterdi ve hepsi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a itaatsizlikte bulundu. Ama aynı keza ondan önce müşrikler Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu ona tabi olanlara karşı açık şöyle bir hüküm, bir beyanatta bulundular, bir bildiride bulundular. Şöyle dediler, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman eden ve onunla beraber buraya gelen ve aynı keza Mekke'ye girme konusunda ısrarcı olan herkesle savaşacaklarını, onları gerekirse öldüreceklerine, gerekirse de onları buradan süreceklerine dair yeminler edince Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hz. Osman'ın da şehit edildiğine dair rivayeti alınca ne dedi? Sahabe dedi ki herkes biada gelsin. Hiç kimse tereddüt etmedi. 1200 kişi veya bazı rivayetlerde 1400 kişi ölüm biatı ile Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a biat edince Allahu Teala Fetih Suresi 18. ayet-i kerimede bununla alakalı hükmünü indirdi ve dedi ki müminler ağaç altında o peygambere biat ettikleri zaman Allah onların kalbinde olanı biliyordu. Ve bundan dolayı onlardan razı olmuştur. Allah onların kalbindekini bildiği ve onlara huzur ve imtinan yani sekinet ve güven aşıladı. Onları pek yakın bir fetih ile ve zafer ile de müjdelemektedir diyor. Yani Allahu Teala aslında bu Fetih Suresinde kimden bahsediyor? Rıdvan biadında bulunmuş, o şecere dediğimiz Rıdvan ağacının altında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a biat eden, elini onun elinin üzerine koyan, bu konuda tereddüt etmeyen Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali ve diğer bütün sahabe topluluğu, Hazreti Ali'nin mevcut olmadığı da söyleniyor. Geriye kalan bütün topluluğun orada olduğunu, hepsinin Nebi Aleyhisselatü Vesselam eli üzerine ellerini koyduklarını, bundan dolayı Allahu Teala burada o insanlardan razı olduğunu, onların amellerinden razı olduğunu, onların bu teslimiyetinden razı olduğunu söylüyor. Zaten Fetih Suresi sahabe üzerine inmiş bir ayettir. Allahu Teala açık ve net olarak söylüyor. Aynı keza Tövbe Suresi 100. ayet-i kerimede de Allahu Teala gene sahabeden, ensardan ve muhacirden haber veriyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber hareket eden, onunla beraber bu davaya gönül veren, İslam için mücadele veren, her türlü zulüm çarkına karşı direniş gösteren, yeri gelip savaşan, yeri gelip hicret eden, yeri gelip ensar olan o topluluktan haber vererek, aslında sahabeden haber vererek şöyle buyuruyor. وَسَابِقُونَ اَوَلُ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ وَالَّذ۪ينَ وَاتَّبَاعُوهُمْ بِإِحْسَانِ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوهُ عَنْهُ وَاَعَدْ لَهُمُ الْجَنَّاتًا تَجْرِي تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِد۪ينَ فِيهَا أَبَدًا
Zalikel fevzen azim. Muhacirlerden ve ensarların en ileri ve önce gelenleri, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Bedir'de bulunan, ensarla beraber hareket eden muhacir, ensar hepsini kastediyor. Yani Allahu Teala muhacirlerin ve ensarın ileri gelenleri, yani aslında sahabe topluluğunu kasteden ayet-i kerimede bildiriyor. İleri gelen ve önce gelenleriyle birlikte onlara tabi olanlardan Allah razı olmuştur. Yani Allahu Teala bütün sahabeden razı olduğunun haberini veriyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmiş, ona tabi olan bütün topluluktan razı olduğunu haber vermiş. Onlar da Allah'tan hoşnut oldular. Allah onlar altında ırmaklar akan cennetler hazırladı. Onlar orada ebedi kalıcılardı. İşte en büyük kurtuluş da budur diyor. Zaten ayet-i kerime açık ve net olarak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olan topluluğun cennetlik olduklarını, Allahu Teala'nın onlardan razı olduğunu, aynı keza Allahu Teala razı olduğu gibi onlar da Rablerinden razı olduklarını, altında ırmaklar akan cennetlere konulduklarını açık ve net olarak sonlarını, akıbetlerini haber veriyor. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aşere-i mübeşşere olan bazı sahabe isimlerini veriyor ve Kur'an-ı Mübin'e baktığınız zaman ensar ve muhacirin cennetlik olduklarını, Allahu Teala tarafından geçmiş günahlarının bağışlandığını ve bunların cennete gireceğine dair kesin hükmünü Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın haricinde Rabbül Alemin de veriyor. Ondan dolayı yani kalkıp da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi hakkında ileri geri konuşmak ancak sapıkların ve sapkınların fikir ve düşüncesidir. Neden diyeceksiniz? Çünkü Hz. Ebu Bekir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın neydi? Kayınpederiydi. Hz. Ömer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kayınpederiydi. Hz. Ali Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın damadıydı. Hz. Osman Zilnureyn dediğimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam iki kızıyla evlenmiş, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ehli beytindendi. Ve aynı keza Muaviye'den tutun Ebu Süfyan'a kadar baktığınız anlamda, yani genel anlamda baktığınızda bunların Nebi Aleyhisselatü Vesselam'la bir akrabalık bağları olan insanlar. Ondan dolayı ehli sünnet ve cemaat en itidalı, en olması gerekeni ortaya koyarak ne dediler? Sahabe topluluğu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dostları, akrabaları, arkadaşları olduğundan dolayı aralarındaki ihtilaflarda, aralarındaki fitnelerden dolayı biz ne yapmayız? Hiçbiri hakkında ileri geri konuşmayız. Yani büyük günah da işlese, çok büyük hatalar da işlese biz onlar hakkında konuşmaz. Onları hakkında ileri geri konuşarak, onları hakir ederek, onları küçük düşürecek davranış ve fiillerde bulunmayız. Durumlarını Allahu Teala'ya bırakırız. Neden? Çünkü onlar öncüdür. Hem muhacirdiler, hem ensardılar, hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la cihada katılmış, hem aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam müdafaa etmiş, onunla beraber bütün mal varlıklarını feda etmiş. İslam ümmetinin en faziletlileri, bu dinin en hayırlıları olan topluluktur. Tabi doğal olarak böyle olan insanlar hakkında ileri geri konuşmak, onlar hakkında hakarette bulunmak, onları kötülemek bir müminin vasfı olmadığını zaten ayetler ve hadisler net bildiriyor. Nitekim Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın Sahih-i Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Ahmed bin Hanbel Müsned'inde verdiği sahih bir hadiste de şöyle buyurmuştur. Eshabımı sövmeyiniz. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabe hakkında diyor, eshabımı sövmeyin. Nefsimi kudret elinde bulunduran Allah'a yemin ediyorum ki sizden birinizin Uhud dağı kadar altın olsa ve bunu Allah yolunda infak etse, onların 2 avuç veya 1 avuç miktarınca yaptığı hayra asla ulaşamaz. Bunu Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sahabe topluluğun geneline söylüyor. Zaten Kur'an-ı Mübin'de de Allahu Teala diyor ki bu işte en önde olanlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü bizde şöyle bir kaide vardır. Yani bir insan bir hayra sebep olduğu zaman kıyamete kadar o sebep olduğu şeyden dolayı Allahu Teala'nın melekleri o insanın hanesine hayır yazar. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la bu davaya gönül vermiş, hicret etmiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da her türlü zulmün karşısında göğüs germiş, mücadele vermiş, İslam'ı müdafaa etmiş, Peygamberimizle hicret etmiş, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı savunurken, İslam'ı savunurken şehit olmuş, her türlü zulme maruz kalmış olan o topluluk hakkında ileri geri konuşmak aslında sapıkların, sapkınların, münafıkların, hainlerin, ihanet şebekelerinin kendi vasıflarıdır. Başka bir şey değil. Çünkü biz ehli sünnet asla hiçbir sahabenin hakkında ileri geri konuşmayız. Hakkında ileri geri konuştuklarımız genelde sahabe değildir. Genelde bu insanlar ya münafıktırlar ya da bu dine çok büyük zararları dokunduğundan dolayı onları kınarız. Ama İslam hukukunda bir takım sapık fırkalar, bir takım takyeci fırkalar gerçekten sahabe hakkında ileri geri konuşurlar. Hatta mesela biz dediğimiz zaman
Bunlar Hazreti Ebubekir ve Ömer'e düşmanlık ediyorlar. Hemen bize ne diyorlar biliyor musunuz? Hazreti Ayşe annemiz veya Hafsa annemizle hakkında. Ya Şia'nın diyorlar bir kolu yapıyor. Hangisi yapıyor? İngiliz Şiileri yapıyor. Ama çok merak ediyorum. Ben de dedim çok merak ediyorum. Sormadan da edemiyorum. Neden İran'da tek bir Şii ailede bütün İran'daki Şiiler, Irak'taki Şiiler, Yemen'deki Şiiler, aynı keza Kuveyt'teki Şiiler, aynı keza Suriye ve Irak'taki Şiilerde tek bir Ayşe ismi almış bir kızın ismi yok? Neden tek bir Hafsa yok? Neden Ömer, Osman ve Ebu Bekir ismi asla Şia'da yok? Aslında hepsi düşmanlık yapıyor. Sadece bunları tekfir etmeyenler, bunları tahkir etmeyenler, bunlara hakaret etmeyenler de hiç sevgi beslemiyor. Onun için yani Şia'nın mantığı bu. Şia takkiyecidir. Şia'da namaz ne kadar vacipse, ne kadar namaz onların dini değeriyse aynı keza takkiye de onlar için böyle kutsaldır, bu kadar değerlidir, vaciptir, farzdır, farz-ı ayının ötesidir. Ondan dolayı asla doğru konuşmazlar. Biz de ehli sünnet ve cemaat asla ve asla sahabe hakkında ileri geri konuşmak, onları hakir etmek, onlara hakaret etmek, onları küçümsemek gibi bir davranış içinde bulunmayız. Neden diyeceksiniz? Bize Kur'an'ı onlar ulaştırdı. Aynı keza bize sünneti onlar ulaştırdı. Bize İslam'ın bütün uygulamalarını, fıkhını, şeriatını, hukukunu, her şeyini bize onlar ulaştırdı. Biz dini onlardan öğrendik. Biz İslam'ın muamelatlarını onlardan öğrendik. Biz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam mücadelesini onlardan öğrendik. Yani velhasili kelam İslam adına, din adına, ahlak ve erdem adına ne varsa biz bunu sahabeden öğrendik. Ve bizim için sahabeye bir fark vardır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi sahabesinin arasına fark koymuştur. Deniliyor ki Muaviye Hazreti Ebu Zer'e baskı yapıp ona haksızlık edince Hazreti Ebu Zer gidip onu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şikayet ediyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Muaviye'yi çağırıyor. Ve diyor ki benim ashabıma zulmetme. Neden? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nezdinde de Rabbimin nezdinde de Ebu Zer ilk iman edenlerden olduğu için derece bakımından öbüründen daha üstündü. İslam hukukunda öyledir. Zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayrun nasi karni sümmellezine yelunehum ve sümmellezine yelunehum dediği hadiste de aslında müminlerin ve Müslümanların aşama aşama olduklarını, ilk iman edenlerin ve sonra iman edenlerin farklı olduklarını, Allahu Teala nezdinde de farklı derecelere ve mevkilere sahip olduklarını söylüyor. Burada da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Uhud Dağı. Uhud Dağı Medine'nin en büyük dağıdır. Çok büyüktür. Yani o Ayneyn tepesi dediğimiz okçular tepesini çıkarın çünkü o dağ değildir. O küçük bir tepeciktir. Uhud Dağı ise onun karşısında muazzam bir dağ silsilesidir. Medine'nin etrafındaki tek dağ silsilesidir. Onun büyüklüğünde altının olsa diyor Allah yolunda infak etsen, onu pay etsen, dağıtsan insanlara yüzdelik olarak versen bir ensarın ve muhacirin, bir Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in verdiği bir hurma kadar bile Allah katında değer arz etmediğini, değer göstermediğini açık ve net olarak hadis-i şerifinde Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde bildiriyor. Ki nitekim Tirmizi Münakıb'da 26'da verdiği bir hadiste de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. 10 kişi vardır ki onlar cennetliktirler. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Talha, Zübeyir, Abdurrahman, Sa'd ve Sa'id ve Ebu Ubeyde diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani bu insanlar dünyada yaşarken, daha insanların içindeyken Allahu Teala'nın bunların cennetlik olduğunu açık ve net olarak beyan ettiği, haklarında haber yolladığı kimseler. Ve bugün çok garip bir şey değil mi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ehli beyti olduğunu söyleyen, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ehli beytine karşı büyük bir sevgi beslediğini söyleyen insanların kalkıp aşere-i mübeşşere olan bu sahabeye karşı kin gütmesi, onlara düşmanlıkta bulunması, onların mücadelelerini, onların hayırlarını, onların hasenatlarını, onların iyiliklerini küçük görmesi, basit görmesi aslında bu insanların gerçekten bu dine karşı ve Allah'a ve Resulüne karşı pek de samimi olmadıklarını gösteriyor. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hiçbir şey kendi hevasından konuşmayacağını Allahu Teala kendisi söylüyor. Aynı keza bu aşere-i mübeşşere ile alakalı bize ulaşmış hadisler neredeyse tevatür derecesindedir. Çok değişik sahabe toplulukları tarafından haber verilmiş. Hz. Ebubekir ve Ömer'in imanından ve ihlasından ve onların imandaki yer ve mevkilerini haber veren hadislere baktığınız zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki benim ümmetimin imanı bir yana, Ebubekir'inki bir yana diyor. Yani Hz. Ebubekir'in imanını bütün ümmetin imanına denk görüyor. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıyamet günü cennetin 8 kapısından çağrılacak insanlardan haber verince Hz. Ebubekir diyor ki ya Resulullah onlar kimlerdir diyor. Yani vasıflarını, niteliklerini ver dediği zaman Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ya Ebubekir ben seni onlardan biliyorum diyor. Yani o kadar ki
mümin, o kadar ki takvalı, haklarında aşere-i mübeşşere olan, haklarında o kadar Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın övdüğü, Allahu Teala'nın Fetih suresinde, Tövbe suresinde faziletlerinden bahsettiği o insanları kalkıp da münafık olarak nitelemek aslında Allahu Teala'ya karşı yapılabilecek en büyük hakaret, aynı keza Kur'an ayetlerini inkar etmek demektir. Çünkü burada açık ve net ayetler var ki bu ayetlerin inkarı söz konusudur. Yani aslında bu insanların elfazı küfre düşmesi, mesela Hz. Ebu Bekir ve Ömer için kafir demeleri, Tövbe suresi ile Fetih suresindeki o ayetleri ve daha ileride göreceğiniz ayetleri inkar etmesi anlamına gelir. Nasıl ki Hz. Ayşe annemiz için sümme aşağı o kirli bir kadındı, o gayrimeşru ilişkileri vardı, zinakardı dedikleri zaman Allahu Teala'nın Kur'an ayetlerini nasıl inkar ediyorlarsa, onun yüzünden kafir oluyorlarsa, sahabeyi söven, onları münafıklık ve kafirlikle nitelendiren insanlar da Kur'an ayetlerini inkar ettikleri için Kur'an'da yüzlerin üzerinde ayette sahabenin vasıfları ve nitelikleri hadisler ve ayetlerle anlatılır. Onları inkar ettiğinden dolayı insanların küfre düşeceğini ehl-i sünnet söyler. Yoksa hakkında nas olmasaydı, delil olmasaydı da bir insanlar kendi hevasından, kendi arzularından, kendi akıllarından konuşmuş olsalardı evet o zaman mesele farklı olurdu. Aynı keza Buhari'nin Fedailu Sahabe 1. Rikak 7'de verdiği bir hadiste de şöyle buyuruyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ümmetimin en hayırlısı aralarında bulunduğum bu nesildir diyor yani. Diyor ya hayrun nasi karni diyor aleyhissalatü vesselam. Bunlardır. Ondan sonra takip edenler, ondan sonra onları takip edenler diyor. Yani aslında her geçen sene bu ümmetin bir derece farklılaşacağını, Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam'a en yakın olan topluluğun, peygambere en yakın olan topluluğun en faziletli olduğunu, Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan sonra zaman geçtikçe anlıyor musunuz? İnsanların derecelerinin ve değerlerinin düşmeye başlayacağını hadis-i şerifler açık net olarak haber veriyor. Sahabeyi tekfir eden, bize Kur'an-ı Kerim'de tevatüren nakledilen bir nesli inkar etmiş olur. Alimler ve fakihler sebepsiz yere sövmenin dinden çıkaracağına dair çeşitli fetvalar vermişlerse de kendileri ayet ve hadislerle övülen sahabeleri sövenin bir fiil küfre düşeceğini açık ve net olarak söylemişlerdir. Yani ulemaya göre, ehl-i sünnete göre hakkında ayetler ve hakkında ayetler ve sahih hadisler bulunan sahabeyi söven veya onlara küfreden, ki burada söven ve küfredenlerden kast olunan Tirmizi'nin Münakıb 26'da verdiği o aşere-i mübeşşere cennetle müjdelenmiş 10 sahabeden bahsediyor ya, onlardan birini tekbir eden, onlardan birini küfürle nitelendiren ve bu şekilde bir düşünce içerisine girenlerin küfre düşeceğini, dinle bir bağının kalmayacağını açık ve net olarak söylemiş. Ama onlara dil uzatan, onları aşağılayan, onları basit gören kimseler ise kafir olmadıkları takdirde bile sapık ve bid'atçı olacaklarını, Allahu Teala nezdinde ehli, yani haktan beri olduklarını, haktan çok batıla yakın olacaklarını haber veriyor. Nitekim Ali Kari 156 ve 159. ayette El-Fetvaul Hindiye'de 2. ciltte 270'te El-Haytemi 1. ciltte 31'de İbn Abidin Raddul Muhtar'da 3. ciltte 293'te Necmu'ul Risale'de 1. ciltte 360'ta bu alimlerin içtihadına göre bu şekilde bir hareket içerisinde olan, yani hakkında Kur'an ayetleri bulunan, hakkında övgüler bulunan sahabeyi küfürle nitelemek, onları aşağılamanın, kafirlikle suçlamanın, münafıklıkla suçlamanın, onların tağut olduğunu, hakkı gizlediklerini, Kur'an ayetlerini, Kur'an'la oynadıklarını, Kur'an'ın hükümleriyle oynadıklarını iddia etmenin kesinlikle o insanı kafir, zındık yapacağını açık ve net olarak söylemişler. Nitekim Hanifilerin çoğunu bir kimsenin sahabeyi sövmeyi, onlarla alay etmeyi, onları küçümsemeyi helal görüp de bu fiilleri işleyecek olurlarsa kesin ve mutlak kafir olacaklarına hükmetmişlerdir. Helal görmeden işleyecek olursa fasık olacağını söylemişlerdir. Yani ben sahabeyi sövmem, onları küçük görmem veya onlara hakaret etmem. Yani konusunda şöyle derlerse, yani aslında helal değil ama ben sövüyorum derse diyor, o zaman da fasık olacağını, yani günahkar, ahır günah sahibi olacağını söylüyor. Ama bu şekilde, yani mesela Hz. Ebu Bekir ve Ömer için söylenirse, bunları kafirlikle suçlarlarsa bunun mutlak küfür olduğunu, bunu kim söylerse söylesin dinden çıkacağını, neden diyeceksiniz? Haklarında tevatür hadislerin, aynı keza Kur'an ayetlerinin bulunmasından dolayı ve Kur'an-ı Mübin'de özellikle bazı ayetler bir fiil, mesela esbab-ı nüzullarına bakıldığı zaman bazı ayetler vardır ki Hz. Ebu Bekir için, bazıları Hz. Osman için, bazıları Hz. Ömer için ve bir takım ayetler de Hz. Ali için ne yanmıştır, inmiştir. Onların faziletlerinden bahsedilmiş. Allahu Teala onları methetmiştir. Onların bu samimiyet ve takvalarını övmüştür.
Ondan dolayı sahabe konusu hassas bir meseledir. Bazı ehli sünnet çizgisinde olan ama mutlak olarak ehli sünnet çizgisinin dışına çıkmış, Şiileşmiş bazı gruplara sorduğun zaman hemen şöyle derler. Ya sahabeyi sövmek, efendim sahabeyi sövmek siyasi bir meseledir. Hayır kardeşim. Siyasi mesele ayrıdır. Bir kalkıp bir Şii diyebilir ki sahabeyi sövmeden Hazreti Ebubekir ve Ömer ve Osman hakkında ileri geri konuşmadan diyebilir ki biz hakkı Hazreti Ali'de görüyoruz. Onu daha layık görüyoruz diyebilir. Bu siyasi bir düşünce olur. Ama kalkıp Hazreti Ebubekir ve Ömer'in ve aynı keza Hazreti Osman'ın kalkıp da Kadirhum'da Allahu Teala tarafından ayet indirildiği halde Allahu Teala Ali'yi vasi ilan ettiği halde bunların Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra oyunlar oynadıklarını, Hz. Ali zorla hakkını gasp ettiklerini, Kur'an'daki bu ayetin hükmüyle oynadıklarını vesaire gibi illeri geri konuştukları zaman işte o zaman elfaz-ı küfür gerçekleşir. Nitekim bir grup alim ise sahabeyi büyüklerini sövmenin siyasetten öldürülmesini, Hanifilerin bir grup alim ise sahabeyi büyüklerini sövenin siyasetten öldürülmesini caiz görürler. İmam Malik, Hz. Peygamberi sövenin öldürülmesi, ashabı sövenin ise teddip amacıyla cezalandırılması gerektiği hususuna kanaat etmiş. Ahmed bin Hanbel'e göre ise sahabeden birini söven kimse şiddetli bir şekilde dövülür, darp edilir diyor. Ve İmam Şafii de aynı bu keza bu fikir ve görüşte olduğunu söylüyor. Yani Hanifilerin bir kısmı siyaseten Peygamber aleyhissalatü vesselamın sahabesini küfürle nitelendiren değil de söven kimsenin, söven derken hakaret eden, onları aşağılayan Şia'daki bazı grupların yaptığı gibi bunların öldürülmesi gerektiğini ama siyaseten öldürülmesi gerektiğini söylüyor. Nitekim Maliki ve Hanbelilere göre ise bunların tazir cezası yani toplumun içerisinde herkesin içerisinde belli bir had cezası uygulanarak bunların tazir edilmesi ve aynı keza bu fiilde insanların bulunmaması konusunda açık hükümlerin ortaya konulması gerektiğini söylüyor. Ali Yukarı 2. ciltte 410'da ve 411'de İbn Abdin Raddul Muhtar'da 3. ciltte Mecmu' Risale'de aynı keza İbn Teymiye Es-Serilul Meslul'da 561'de bu şekilde hükmettiklerini söyler. Söyleyeni dinden çıkaran küfür sözlerin bu sonucu meydana getirmesi için hür bir irade ve ihtiyarla söylenmesi gerekmektedir. Yani bu dediğimiz sahabeyi kafirlik ve küfürle nitelendirirken bir insanın bu sözleri söylediği zaman mutlak olarak birini zorlaması, tehdidi sonucu olmaması gerekiyor. Yani bir fiil kendi dili ve ikrar etmesi, kendi düşüncesini ortaya koyup açık ve net olarak sahabeyi sövmesi, Müslümanlara kin ve düşmanlık beslemesi gerektiğini söylüyor. Nitekim bu konuda ayet-i kerimede de Allahu Teala zorla veya baskı altında küfür sözleri söyleyen bir kimsenin zorlama neticesinde söylediği takdirde küfre düşmeyeceğini, küfürle bir bağın oluşmayacağını söylüyor. Bunun delili de Nahl suresi 106. ayet-i kerime ki bunun nüzul sebebi kimdir? Hazreti Sümmeye ve Yasir'in çocukları olan Ammar bin Yasir üzerine inmiştir. Çünkü Ammar işkencelere dayanmayarak ne yaptı? Kafirlerin küfür sözlerini tekrar etti. Allahu Teala onu muaf tuttu. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir daha yakalanıp işkence gördüğü takdirde o sözü bir daha söylemesi konusunda ona izin verdiğini söylüyor. Nitekim ayet-i kerimede de men kefere billahi min ba'dil imanihi illa men ukriha ve kalbuhu mutma'inu bil iman velakinne men şeraha bil küfri ve sadran فَعَلَيْهِمْ غَضِيبًا مِنَ اللّٰهِ وَلَهُمُ الْعَذَابٌ عَظِيمٌ. Kalbi imanla dolu olduğu halde küfre zorlanan kimse müstesna olmak üzere kim iman ettikten sonra küfre, sinesini, göğsünü küfre açarsa Allah'tan onlar için büyük bir azap vardır. Yani Allahu Teala kimin kalbini imana açtı ama arkasından o batıla yöneldiyse onun için büyük bir azap olduğunu açık ve net olarak bildiriyor. Bu ayet küfür zorlanan kimsenin dinden çıkmayacağını gösteriyor. Nitekim Mekke müşrikleri Yasir ve Sümeyye'yi işkenceyle şehit ettikten sonra oğulları Ammar işkencelere dayanmayınca ne dedi? Onların bütün küfür sözlerini, onların bütün telkinlerini yerine getirdi. Onların her sözünü tekrar etti. Arkasından bu söz Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşınca, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu mesele kendisine ulaşınca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisine ne buyurdu? Ey Yasir, ey Ammar, bir daha yakalanıp gene işkence görecek olursan bir daha o sözleri söyle. Çünkü Allahu Teala bu konuda senin için ruhsat indirmiştir diyerek Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesinden kim zulüm görürse onların bu zulmün karşısında sabırlı olmasını, metanet göstermesini ama çok zorlandıkları takdirde de ruhsat hakkı olan takkiye haklarını kullanmalarına izin verdiğini söylüyor. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bize ulaşmış olan
hala yeryüzünde yaşarken, hala Peygamber aleyhissalatü vesselam'la yaşarken ve toplumun içerisinde hayat sürerken cennetle müjdelenen sahabelerden bahsediyor. Biz ne dedik? Dedik ki Resulullah aleyhissalatü vesselam hiçbir şey hevasından konuşmaz. Onun konuştuğu mutlak vahidir. Nitekim Kur'an-ı Mübin'de وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ ayetinde de Allahu Teala o peygamber hiçbir şey hevasından, nefsinden, aklından, iradesinden söylemez. O her ne söylerse, ister Kur'an'dan olsun, ister gayrimetlu vahiy dediğimiz sünnette olursa olsun, onun mutlak Allahu Teala'dan gelen bir vahiy olduğunu söylüyor. Onun için biz ehli sünnet ve cemaat sünneti vahiy görüyoruz. Hatta tefsir alimlerine baktığınız zaman, tefsir usulüne baktığınız zaman gidin o konudaki yapılmış büyük araştırmalara bakın. Vahiy iki çeşit olarak tarif ederler. Bir matlu vahiy derler, bir de gayri matlu vahiy diye tarif ederler. Biri matlu vahiy dedikleri iki kab arasındaki Kur'an-ı Mübin için kullanıyorlar. Ama gayri matlu vahiy dediğimiz işte Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan bize ulaşmış olan sünnet-i seniye için kullanılan bir tabir. Tabi şöyle derler. Eğer gerçekten gayri matlu vahiy ise neden Hz. Ebu Bekir ve Ömer ve Osman döneminde hadis yazımı yasaklanmış? Aslında İslam tarihinde bakacak olursanız Arap toplumunda okuma yazma oranı çok düşüktür. Yani çok düşüktür. Yani Mekke gibi bir yerde okuma yazması olanın 40-45 kişi olduğu söyleniyor. Medine gibi bir yerde de 50-60 kişiden bahsediliyor. Buna mukabilen zaten Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra bir heyet ile Kur'an-ı Kerim'in hazırlanması, kitap haline getirilme süreci başlatıldığını sahabeden münferit olarak Peygamber aleyhissalatü vesselam'a danışıp ya Resulallah bizim hafızamız zayıf, biz hadisleri ezberlemede zorlanıyoruz, senden duyduğumuz, işittiğimiz güzel sözleri yani ezberleyemiyoruz deyince Resulullah aleyhissalatü vesselam sahih hadislerinde elinden yardım al, yani yaz emrini vermiştir. Hazreti Ebu Bekir'in bile Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan hadis nushaladığını, onları kaydettiğine dair Hazreti Ayşe annemizden bize sahih olarak hadisler ulaşmış. Kendisi diyor ki hadislerin yazımı konusunda yasak getirmeyi düşündükleri zaman babam diyor kara düşündü. Çünkü o da Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan 200 sayfanın üzerinde bir hadis nakli ve hadis konusunda notlar almış. Tereddüt ediyor. Acaba ben de mi imha etsem diye. Sabaha kadar diyor babam uyumadı, sonra kalkıp onları imha etti. Çünkü dedi ki eğer ben bir emir beyan edeceksem, bir yasak getireceksem, eğer buna ben uymuyorsam o zaman bu meşru olmaz diyor. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hususta şöyle buyurmuştu. Tirmizi'nin 3992. ve 3994. hadislerde İbn-i Mecah'ın da 133'te bildirdiği üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir cennettedir, Ömer cennettedir, Osman cennettedir, Ali cennettedir, Talha cennettedir, Zübeyir cennettedir, Abdurrahman bin Af cennettedir, Sa'd bin Ebi Vakaz cennettedir, Sa'id bin Zeyd cennettedir ve Ebu Ubayde bin Cerrah cennettedir buyurarak bunlar daha yaşarken Peygamber aleyhissalatü vesselam'la beraber mücadele içerisindeyken bile Allahu Teala bu sahabe topluluğunun cennetlik olduklarını, cenneti hak ettiklerini, layık olduklarını, Allahu Teala geçmiş bütün günahlarını bağışlayıp bundan sonra yaptıkları hataları da bağışlayarak onları cennete koyacağının açık ve net olarak müjdesini vermiştir. Yani aslında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gayrimatlu vahiy ile Cebrail Aleyhisselam bu sahabelerin cennetlik olduğunu söylüyor. İşin garip yanı da baktığınız zaman bu Şii taifesi bu sahabenin hepsini neredeyse tekfir ediyorlar. Hepsini neredeyse kafirlikle suçluyorlar. Özellikle Hazreti Ebu Bekir ve Ömer ve Osman'a karşı muazzam bir düşmanlık besliyorlar. Daha önemlisi Hazreti Ömer ve Ebu Bekir'in kızı olan Hazreti Ayşe ve Hafsa için de aynı düşmanlığı ve nefreti besliyorlar. Sonra diyorlar ki ya Resulallah senin yanında yatan o iki münafık sana eza veriyor. Bununla alakalı yani Medine'de Ravza-i Mutahara'da Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer ile defnolunduğu için, yan yana bulundukları için o münafıkların bazıları kalkıp Peygamber aleyhissalatü vesselam Ravzasını ziyaret ettiklerinde bunları söylüyorlarmış. Diyorlarmış ki o senin yanındaki iki münafık sana eza ediyor. Yani onlar senin yanına layık değiller gibi söyler ve sözler açıkça ortaya koyuyor. Ama baktığınız zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam halifeyi seçmemişse bile şurada aşere-i mübeşşere dediğimiz 10 kişinin ismi veriliyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam kendisinden sonra halife seçiminde bu 10 kişiye izin veriyor. 10 kişiye yetki veriyor ve diyor ki bunlar kendi aralarında İslam'ın halifesini seçsin. Neden? Çünkü Allahu Teala onları cennetlik ilan etmiş. Rabbim onların cennetlik olduklarının müjdesini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a vermiş. Allah'ın Resulü de bunu ne yapmıştır?
sahabe topluluğuna aktarmış. Bunun üzerine bu kadar önemli, bu kadar sağlam, bu kadar faziletli olan bu insanlar için elbette ki hükmün böyle olacağı beyan edilir. Nitekim aşere-i mübeşşere olan bu sahabe toplumun bazı özellikleri vardır. Birincisi, hepsi İslam'ın ilk yıllarında Müslüman olmuş kimselerdir. Hepsi Mekke'de Müslüman olmuş, hepsi zulüm dönemini görmüş, hepsi işkenceler dönemini görmüş, hepsi her türlü zulme, her türlü zulmün karşısına durmuş. Peygamber aleyhissalatü vesselam'la beraber her türlü zulmün karşısına dik duruşlarını sergilemiş. Peygambere ve İslam davasına büyük hizmetlerde bulunmuş kimselerdir. Hepsi Nebi aleyhissalatü vesselam'la beraber hicret etmiş, hepsi Bedir gazvesine katılmış, hepsi Hudeybiye'de Resulullah aleyhissalatü vesselam'a biat etmiş. Hepsi hadis kaynaklarında faziletleriyle alakalı pek çok rivayet bize kadar ulaşmış. Yani bunlar aslında baktığınız zaman Kur'an-ı Mubin'deki bütün ayetlerde övülen, cennetlik olduklarının haberi verilen bu 10 kişi. Her vasfedilen yerde kendileri bulunmuş. Müsned türü hadis kaynaklarında ve bu sahabelerin rivayetleriyle başlar dini ikame için seçilmiş nesil olmalarıdır. Nitekim Allahu Teala Kur'an-ı Mubin'de kuntum hayrul ummetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minûne billahi ayetinde de Allahu Teala gene sahabeden işaretler vermiş ve onların gerçekten çok faziletli insanlar olduklarını, zaten ayetin şeyi bunlardır. Önce sahabeye, sonra genel bize kadar intikal eden bir hüküm. Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a tam anlamıyla iman edersiniz dediği o topluluğun da o sahabe topluluğu olduğu, bütün hadis yani esbab-ı nuzul diyoruz, ayetlerin nuzul sebeplerinde bu ayet-i kerimede de Allahu Teala sahabenin hayrının ve faziletinin özellikleri bu şekilde nitelendiriyor. Ve en önemlisi Kur'an-ı Mubin'de Vakıa suresi 10 ve 11. ayetlerde Allahu Teala açık ve net olarak sahabenin cennette olduklarını, yani o Peygamber aleyhissalatü vesselam'la hicret edenler, muhacir, ensar olanlar, cihad edenler, her türlü zulme karşı göğüs germiş olanlar, kafirlere karşı dik duruşlarını sergileyen o sahabeyle alakalı onların cennette olduklarını, öncü olduklarını ve yakınlık derecesinde olduklarının haberini Vakıa suresi 10 ve 11. ayet-i kerimede de bildiriyor. Ve sabikune sabikun ve ulaike mukarribun diyor. Allahu Teala iman ve amelde öne geçenleri ise ahirette de öne geçenlerdir diyor. Yani ilk iman edenlerin, ilk Peygamber aleyhissalatü vesselam'la beraber hareket eden bu aşere-i mübeşşere olan Hazreti Ebubekir, Ömer ve Osman gibi sahabenin kıyamet günü de ümmetin önünde olacaklarını, öncü olacaklarını ve aynı keza işte onlar Allah nezdinde yakında erdirilmiş kimselerdir buyuruyor. Bu ayet-i kerimenin nuzulüyle alakalı olarak baktığınızda Vakıa suresi cenneti anlatıyor. Cennetin nimetlerinden bahsediyor ve bu iki ayette de sahabeden bahsettiğini, çünkü Allahu Teala ve sabikune ve sabikun derken yani iman ve amelde öncü olanların, öne geçenlerin sahabe topluluğu olduğunu açık ve net olarak alimler bildiriyor. Ve en önemlisi o insanların yakınlık olarak Allah'ın Resulüne çok yakın insanlar, aynı keza yani Allahu Teala'nın nezdinde de yakınlığa erişmiş, Allah'ın rahmetine mazhar olmuş, Rabbimin rahmetine en önce mazhar olacak olan topluluk. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabeden bahsettiği zaman ne diyor? Ne diyor ki kıyamet günü ben dirildikten sonra ilk önce Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, aşere-i mübeşşereyi sağlıyor. Sonra Cennetül Baki, sonra Cennetül Muala'daki müminler kaldırılacak. Ondan sonra diğer peygamberler ve ümmetleri diyor. Yani öncülük gene Allahu Teala tarafından bu topluluğa verildiğini sahih hadisler de bildiriyor. Onun için sahabe öyle dile alınacak, hakarete maruz bırakılacak, onlara böyle tepeden bakılacak, kötü görülecek, hatta onları böyle eleştirecek. Hazreti Osman liderliğe layık değildi de Hazreti Ali'nin önüne aldılar. Şöyle, Hazreti Osman mülayim bir insandı ama şerefli bir insandı, şerefli bir önderdi. Hiçbir zaman Allah'ın hükümlerini çiğnemedi ve kendisine zerre kadar gurur ve kibir yoktu. Hata işlediğini, Mervan'ın onun adına hatalar işlediğini gördüğü zaman çıkıp da minberde onuru ve şerefiyle bütün müminlerin önünde tövbe etti. Bundan haberinin olmadığını ve bunu kim yaparsa cezalandırılacağını söylediği halde münafıklar, sebaciler, o hain, o fitne grupları ve grupları boş durmayarak bunu da şehit etmiş. Zaten Nebi Aleyhisselatü Vesselam hadisinde de peygamberin bir mucizesi olarak kabul edeceğimiz bir şey. Çünkü diyorlar ki Hazreti Ömer, Osman ve aynı keza Hazreti Ebu Bekir ile beraber
Bir dağda deprem olduğu zaman, yer sarsıldığı zaman diyor ki ey dağ diyor. Üzerinde bir peygamber, bir sıdık Hazreti Ebu Bekir'i kastediyor ve 2 şehit var diyor. Demek ki bu insanlar aşere-i mübeşşere olduklarının ve bu da Peygamber aleyhissalatü vesselam mucizesi kabul edebileceğiniz. Çünkü Hazreti Ebu Bekir kendi eceliyle ama Hazreti Osman, Hazreti Ömer ve İmam Ali de şehit edilerek ne almıştır? Zulme maruz kalmışlardır. İşte ondan dolayı Resulullah aleyhissalatü vesselam sahabeyi överken diyor ki onların 1 saatlik ibadeti sizin 1000 senelik ibadetinize bedel. Allah katında. Çünkü fazilet bakımından öyle. Hatta bazı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabeye ahir zaman toplumundan bahsettiği zaman Allahu Teala'nın onlara daha çok hayır yazacağını söylüyor. Neden? Çünkü fitnenin olduğunu, artık insanların İslam'ı yaşayamayacağı bir yüzyılda bulunacaklarını söylüyor. Ama sahabenin fazilet meselesi çok farklı. Düşünsenize 1500 yıllık İslam tarihinde bugüne kadar İslam'a girmiş. Allah yolunda hicret etmiş. Allah yolunda muhacir olmuş. Ensar olmuş. Şehit edilmiş. Zulme maruz kalmış. Zindanlarda kalmış. Ve katledilmiş. Şu anda Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da, Çeçenistan'da, dünyanın dört bir yanında kafir Amerika'nın ve Rusya'nın ve Çin'in ve diğer müstekbirlerin ve aynı keza Şii sapıkların ve sapkınların da bu ümmetin üzerine yağdırdığı bombalar, Haçlı Şabi gibi, Şabiha gibi sapık ve sapkın olan grupların katlettiği bütün o mazlum ve müstazafların hepsinin hayrının ortağı Hazreti Ebu Bekir'dir, Hazreti Ömer'dir, Hazreti Osman'dır, Hazreti Ali'dir ve aşere-i mübeşşere olan aynı keza yakınlık derecesiyle Peygamber aleyhissalatü vesselam'a mücadelede, imanda, aynı keza İslam'a hizmetten ne kadar yaklaşmış, ne kadar daha çok gayret göstermiş olanlardır. Yani bize kadar o hayır gelinceye kadar 10 milyar, 100 milyarlarca insanın sevabı onlara akar. Zaten Allahu Teala humul faizun derken artırılarak geri iade edilen, verilen maldan, verilen hayırdan, hasenattan veriliyor. Hatta Kur'an-ı Mübin'de bazı ayetlerde cennetliklerden bahsediliyor ki onlara kitapları verildiği zaman onlar hayret edecek. Yani 100 sayfalık hayır işlemiş o insanların milyon sayfalık kitapların önlerine dizileceğini ve onlar diyecekler ki Rabbimiz biz bu kadar hayır işlemedik. Bu arttırılarak gelendir. Yani bu sizin yakınlığınızdan dolayı, bu sizin faaliyetlerinizden ve bu ümmet ve din için yaptığınız fedakarlığının neticesinde şu ana kadar sebep olduğunuz bütün silsiledekilerin payıdır diye size gelmiş olan payıdır diyerek Allahu Teala onlara hayır ve fazilet vereceğini söylüyor. İşte bundan dolayı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam İbni Asakir'in, İbni Hacer'in Meta'ibül Aliye isimli kitabında Sünne İbni Mecah'ta 2. ciltte 1334'te şöyle diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam eshabına hakaret ve sövgüde bulunmayınız. Çünkü onlardan birinin 1 saatlik ameli sizden birinizin 1 ömürlük ameline bedeldir Allah katında. Yani 1 saatlik onların o faaliyeti kıyamete kadar sahabe topluluğu ve iman eden insan topluluğuyla kıyas edildiği zaman bunun ne olduğunu söylüyor Allah'ın Resulü. Sizin bütün amelinize denktir. Çünkü 1 saati binlerce yıl boyunca sürekli katlandığını düşündüğünüz zaman 10 binler, 100 milyonlar, milyarlarca insanın bu İslam'la müşerref olduğunu, şereflendiğini ve bunların yüzleri onlara aktığı için yani neredeyse sizin onlara erişme şansınız yok. Hiçbir şekilde sahabeye bedel bir amele sahip olma şansınız yok. Aynı keza Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hiçbir şekilde sahabenin erişebileceği bir makama erişme şansınız da yok diyor. Buna mukabilen bazı edepsiz, bazı pislik, bazen gerçekten içleri fucur ve ihanet kaynayan ve gerçekten kendi rezilliklerini ve garazlarını sahabeyi söverek vicdan tatmine götüren bazı sapık fırkalar kalkar Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahabesini atarlar. Hatta Hazreti Ebu Hureyre için, daha nice sahabeler için işte öyle alayvari, işte uyduruyorlardı, hadis uyduruyorlardı. Sırf meşhur olmak için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam adına ileri geri konuşuyorlardı gibi edepsiz, terbiyesizce sözleri sarf eden maalcılar var. Sözleri sarf eden Şia'nın grupları var, gullatlar var. Aslında Şia'nın bütün toplulukları sahabe düşmanlığı yapıyor. Hepsi istisnasız. Kimisi sahabeyi tağut olarak, cipt olarak görüyor. Kimisi sahabeyi sövüyor. Kimisi sahabeyi tekfir ediyor. Kimisi sahabenin hakkında illeri geri konuşuyor. Ama en temiz olanı sahabenin arkasından illeri geri konuşanlardır. Hatta ben size şunu yeminle söylüyorum ki şu anda açıkça sahabeyi söven, düşmanlık yapan o insanlar var ya, o Habib Habis diye bir tane o aslında Kuveyt asıllı ama İngiltere'de yaşayan o münafık ve ona benzeyen yüzlercesi var.
Onlar açıkça sahabe düşmanlıklarını, nefretlerini, kinlerini, onlar hakkında ileri geri konuşup Hz. Ebu Bekir ve Ömer'in zina çocukları olduğunu, işte çok avvirin bilmem enses ilişkiden doğduklarını böyle ileri gelebilecek en iğrenç sözleri kullanıyor. Aslında Şia'nın mantığı bu. Sadece bunlar ikiyüzlülük yapmıyor, bunlar takiye yapmıyor, gerçek küfürlerini açıkça ortaya koyuyor. Diğerleri takiye yapıyor, bizim yüzümüze diyor ki biz sahabeden konuşmuyoruz ama yalan konuşuyorlar. Eğer sahabeden konuşmuyorsanız, çok samimiyseniz bizim her çocuğumuzda, her 50 çocuğumuzdan birinin ismi Hasan'dır, birinin ismi Hüseyin'dir, birinin ismi Ali'dir, birinin ismi Fatma'dır. Peki neden siz Şia 150 milyonluk bir topluluksunuz? İçinizde tek bir Ayşe, tek bir Hafsa, tek bir Ebu Bekir, tek bir Ömer, tek bir Osman yok. Demek ki gerçekten hepiniz aynı pisliksiniz. Sadece bunu gizliyorsunuz, takiye yapıyorsunuz. Zaten Şia'nın mantığı ve sapıklığı da budur. Yani aynı Yahudi mantığıdır. Güçlü olduğu yerde pisliğini kusar, zayıf olduğu yerde ise kardeşlikten, insanlıktan, ümmetten, uhuvvetten, ittihattan bahseder, gene pisliğini yayar. Emin olun var ya böyle giderse, bu Şia bu mantıkla devam ederse 200 sene sonra bu Anadolu'yu bile Şiileştirirler. Zaten Irak ve Suriye'yi 50-60 sene içerisinde Şiileştireceklerine kanaat edin. Buralara kadar. Çünkü ne yapıyorlar? İtikat ve inançlarını ehli sünnetin içerisine şırınga gibi, pislik gibi, necaset gibi ne yapıyor? Bulaştırıyorlar ve bizim inançlarımızla oynuyorlar. Onun için ben her zaman diyorum biz mezhep savaşlarına karşıyız. Ve ben Şii-Suni'nin savaşının meşru olmadığına inanıyorum. Hiçbir şekilde helal değil. Ama biz ehli sünnet ve cemaat şunu çok iyi bilelim ki ne kadar Amerika, ne kadar İsrail, ne kadar Avrupa, ne kadar CIA, ne kadar Mossad, ne kadar diğer küfür sistemleri bu ehli sünnet çizgisini tahrif etmeye, Peygamber aleyhissalatü vesselam mirasını yok etmeye çalışıyorlarsa bu sapık Şii gruplar da aynı mantıkla aynı ihanetleri gidiyorlar. Ya bizden ehli sünnet çizgisinde olup onlara uşak olacaksın, onların gelecekleri için birer maşa olacaksın ya da her zaman onlar seni kendilerine bir düşman olarak görürler. Düşünsenize Irak ve Suriye'de Rafazi, Nusayri, Dürzi, kafir, zındık, Esad'ı, ehli sünnetin hepsini tercih ettiler. Bu kadar basit. Daha lamacime gerek yok yani. O Esad denilen domuz hayatında belki namaz kılmayan, dinle, imanla, İslam'la alakası olmayan o sapık Şia topluluğunun en sapığı olan, hatta onlara göre gullat kabul edilen, kafir kabul edilen o sapık Nusayri Şiasını, Alevisini kalkıp bütün ehli sünnete tercih ettiler. O köpek için, o zındık için yarım milyon Müslümanın ölümünü bir fiil rol aldılar. Hatta ben her zaman şöyle diyorum. Ben diyorum Şia'nın mantığı neye benziyor biliyor musunuz? İsrail'in mantığından daha iğrençtir. 30-40 senedir İsrail'i bahane ederek bizim coğrafyamızda cirit atıyorlar. Ama işin garip yani 70 yıllık İsrail devleti, bak 70 yıllık İsrail devleti şu son 2 sene içerisinde Şia'nın, Şabihasının, Haçlı Şabisi'nin ve Kudüs ordusunun ve diğerlerinin bu İslam coğrafyasına katlettiği kadar Müslüman öldürmedi. Emin olun 600 bin, 700 bin Müslümanı Şii bloğu katletti yani. İçinde Rusya'nın olduğu, içinde İran'ın olduğu ve dünyanın dört bir yanında serseri ve soytarı olan Şiileri toplayarak bu ümmete karşı çoluk çocuklara bile merhamet etmeden kendi inançlarını, kendi sapık ideolojilerini coğrafyaya yaymak için tam 700 bin Müslümanın ölümüne sebep oldular. Kendilerinden ölenleri katmıyoruz. Sadece bu ehli sünnetten öldürülen kadın çocukların ve savaşçıların 700 binin üzerinde insan ölümüne bu zındıklar, bu Şii taassup sahibi sapıklar sebep olmuşlardır. Onun için gerçekten Peygamber aleyhissalatü vesselam sahabesine dil uzatan insanlar sadece nefretleri ve düşmanlıkları var, başka bir şeyleri yok. İşte deniliyor ki İbn-i Mecah'ın Fezailü Ashabun Nebi ünvanı altında 11. babında aynı hadisi farklı bir senetle rivayet etmiş ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurduğunu İbn-i Ömer'den, Abdullah İbn-i Ömer'den rivayet ediyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabını sebbetmeyiniz. Sebbetmek nedir? Seb kelimesi Arapçada şu anlama gelir. Yani bir insanda olan bir eksiklikten dolayı onu kötülemek, olan bir hatasından dolayı o hatasını dile getirerek onu kötülemektir. Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahabe hata da işlemişse, yanlış bir şey de yapmışsa biz kebair günahı kastetmiyoruz. Biz bu dine ihaneti kastetmiyoruz. Biz münafıklığı kastetmiyoruz. Biz bu Kur'an-ı Mübin'de övülen bu topluluktan bahsediyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onları sebbetmeyin diyor. Onların arkasından konuşup onları sövmeyin, onları hakir görmeyin, onları aşağılamayın diyor. Onlardan birinin bir saatlik makamı sizden birinizin bir ömürde yaptığı amelden daha hayırlı, daha üstündür diyor.
Yani onların bir saatlik makamı sizin bütün ömrünüzdeki amele bedeldir diyor. O kadar ki net, o kadar ki açık bir şekilde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu haber veriyor. İbn Sünney İbn Mecah'ta 1. ciltte 57, aynı keza 162. hadiste Tefsir-i Kur'an-ı Azim'de ise 2. ciltte 301'de ve Bedir sahabesinin faziletleri konusunda da Sünne-i Nesai'de 99 ve 100. hadisler olarak bu konuda böyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan ulaşmış. Nitekim Abdullah İbni Mesud'dan rivayet olunan bir hadiste ise Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Anil abdilillah, anil nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle hayrun nâsi karni, thummellezîne yelûnehum ve thummellezîne yelûnehum. Diyor ki ümmetimin en hayırları içinde bulunduğum bu topluluktur, sahabedir. Sonra tabi'indir, sonra taba tabi'indir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Buhari'nin Fedailu Sahabe isimli 1. ciltteki konusudur. Nitekim Allahu Teala da açık ve net olarak bunu söylüyor. Hazreti Abdullah İbni Ömer Müslüman olduğunda 5 yaşlarında olan Abdullah Mekke hicret etti. Hazreti Ömer Müslüman olduğunda Hazreti Abdullah 5 yaşındaydı. Yani 5 yaşında Abdullah İbni Ömer kendisi sahabenin ileri gelenlerinden ve Hazreti Ayşe'den sonra en çok hadis rivayet eden ve 86 yaşında vefat etmiş, hicretin 73. yılında. Düşünebiliyor musun? Hatta bazıları şöyle der. Ya o kadar büyük sahabe varken neden bunlar hep hadis rivayet etmiş? Zaten büyük sahabe Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan bir müddet sonra çoğu ya şehit olmuş ya vefat etmiştir. Ama bir takım sahabelerse neredeyse tabi'in döneminin sonuna kadar bu insanlar yaşamış. Yani mesela düşünsenize hicretin 73 yılında Abdullah bin Ömer vefat etmiş. O zamana kadar sürekli hem alim hem kurra hem de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam övdü. Aynı keza Abdullah İbni Zübeyir. Ki mesela Yahudiler kalktılar, ne dediler? Dediler ki biz Muhammed'e ve ashabına sihir yaptık. Daha onların soyu kurudu. Daha çocukları doğmayacak. Ve deniliyor ki Hazreti Esma'nın oğlu Abdullah İbni Zübeyir dünyaya gelerek bizzat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun ezanını, kâmetini okumuş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun alim ve fakih olması için duada bulunmuş. Ağzında hurmayı çiğnemiş, yumuşatmış, o çocuğun ağzına sürmüş. Ve bu sahabe Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan 1000'in üzerinde hadis rivayet etmiş ve İslam'ı çok iyi bilmiş. Fakih dediğimiz 7 Abdullah'tan biridir. İşte o diyor ki dolayı Bedir'e katılmasına müsaade edilmeyen, İslam öğrenmek için Sufallara dahil olan hicretin 73 yılında 86 yılında vefat eden bir alim idi. Sahih Müslim Fezail 140'te bu şekilde diyor. Aynı keza ayet-i kerimede Enfal suresi 74. ayet-i kerimede Allahu Teala muhacir ve ensarın faziletinden bahsediyor. İman edip hicret eden ve Allah yolunda cihad edenler ve muhacirleri barındırıp onlara yardım edenler var ya, işte onlar gerçek müminlerdir diyor. Burada sahabeden bahsediyor Allahu Teala. Onlar gerçek müminlerdir. Onlar için bir bağışlanma, bol bir rızık vardır. Yani bu Allahu Teala zaten onları cennetlik olduklarını ve cennetle müjdelediğinin açık ayetleridir. Yani Rabbim Enfal 74. ayette sahabenin cennetlik olduğunu ve bu muhacir ve ensar meselesinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la beraber hareket eden, cihad eden, hicret eden, İslam için her fedakarlıkta bulunanların mutlak cennete gireceğinin haberini verdi topluluğu. Nitekim bir ayet-i kerime Tevbe suresi 88'de de Allahu Teala şöyle buyuruyor. Malları ve canlarıyla cihad etmeleri. Sahabelerin bu vasfı şöyle ifade edilmekte. Fakat peygamber ve beraberindeki müminler malları ve canlarıyla cihad ettiler. Bütün hayırlar işte bunlarındır diyor. İşte bunlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la beraber hareket eden, muhacir olan, ensar olan, aynı keza mallarıyla cihad eden o topluluğun bütün hayırların hepsini kendisinde topladıklarını, bütün hayırların onlarda toplandığını ayet-i kerimede diyor ve sabikune ve sabikun. Yani amel ve imanda önüne geçenler, işte dediği bu ayet-i kerime. Bak dikkat ederseniz ayetler birbirini teyit ediyor. Bu insanlar en faziletlimiz. Bu insanlar hepimizden daha hayırlı. Çünkü Kur'an-ı Mübin'de yüzlerin üzerinde ayet onların vasıf ve niteliklerini veriyor. Ondan sonra ayetler mesela cihan şumul oldukları için, çağlar üstü oldukları için onlardan sonra gelen cihad eden, Allah yolunda Kur'an ve sünnet çizgisinde mücadele veren, İslam'dan taviz vermeyen, bu konuda hicret eden, bu konuda cihad eden, bu konuda mücadele veren, bu konuda hak için bütün fedakarlıklarını ortaya koyanların muhatap sonra olacağını söylüyor. Zaten hadis-i şerifte de Nebi Aleyhisselatü Vesselam insanların en hayırları içinde bulundum. Sonra gelenler ve sonra gelenler ve sonra gelenler, ondan sonra değer düşe ama
geliyor yani ta bize kadar. Ki bize baktığı zaman zaten en son dönemin insanlarıyız. Herhalde bu ümmetin içerisinde hiç ağzını açmaması gereken, hiç konuşmaması gereken topluluk biziz. Çünkü ahir zaman toplumuyla alakalı Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? En kötüleriniz onlardır diyor. Zaten kıyamet en şerlerinizin üzerine kopacak. Ki böyleyken kalkıp bu dönemin bazı sapıklarının, bazı sapkınlarının sahabeye dil uzatması, onlara karşı kin ve düşmanlık beslemeleri, bu onların edepsizliği, bu onların dine ihanetleri, bu onların Allah'ın ayetlerine iman etmeyişinin bir sebebidir. Başka hiçbir sebebi yok. Çünkü ayet-i kerimede fakat peygamber ve beraberindekiler ki müminler malları ve canlarıyla cihad ettiler. Bütün hayırlar işte bunlarındır diyor. Allahu Teala her nimetini ve rızkını, bütün cennetin nimetlerini onlara vereceğini söylüyor. İşte bunlar kurtuluşa erenlerin ta kendisi. Kurtuluştan kast olunan ne? Cennet, bahsedilen cennettir. Bunlar cenneti hak edenlerin ta kendileridir diyor. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre yoluyla gelen bir hadiste de sahabelerini tahkir etmeyin. Onlar hakkında hoşlarına gitmeyecek davranışlarda bulunmayın. Çünkü onların az bir zamanda, bir saatte, bir zaman diliminde kazandığı sevabın faziletini bir ömür mücadele verseniz yetişemeyeceksiniz diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü Allahu Teala'nın onlara vereceğini hiç kimseye vermediğini söylüyor. Onların elde ettiği makam ve mevkilerin hiçbir zaman hiçbir insanın elde edemeyeceği bir makam ve mevki olduğunu söylüyor. O zaman kardeşlerim demek ki sahabe konusunda öyle önüne geleni konuşabileceği bir hak ve etkisi olan bir mesele değildir. Ondan dolayı elbette ki bir insan bizim yanımızda Allah'ın Resulü'nün dostlarını eleştirdiği zaman onlara karşı tavır almak, onlara açık tavır koymak. Çünkü gıybet, iftira, komplo, kumpas, entrika her türlü pisliğe giren iğrenç bir şeydir. Müminlerde olmayacak bir vasıftır. Hele aşire-i mübeşşere olan, hele cennetle müjdelenmiş olan, hele Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kayınpederi olan Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer ve aynı keza damatları olan Hazreti Osman ve Hazreti Ali gibi insanların arkasında konuşanlar Allah'ın düşmanlarıdır. Hizb-u şeytanlardır. Onların kesinlikle Allah katında ciddi bir imanları yok. Onlar aynı münafıklar gibidir. Sadece ümmetin çocuklarına kin ve düşmanlık beslerler. İnan tarihe baktığınız zaman şu zihniyet, şu sahabe düşmanlığı yapan zihniyetin yeri geldiğinde Haçlılara uşaklık ettiklerini göreceksiniz. Yeri geldiğinde Moğollara uşaklık ettiklerini göreceksiniz. Yeri geldiğinde yeryüzünde İngilizlere çalıştıklarını göreceksiniz. Şimdi de yeri gelmiş düne kadar Şeytanul Ekber Amerika diyenler şu anda Şeytanul Ekber'in kuyruğu olmuş. Irak ve Suriye'de Amerika hizmet ediyorlar. Bu kadar dönek hep ehli sünnete, hep İslam ümmetine karşı hainler, küfür düzenleriyle işbirliği içinde olan. Aynı hariciler gibi Şia da böyledir. Hep Müslümanlara düşman, kafire dost. Hep İslam'a düşman, ümmette düşman ama kafirlere, zındıklara, Allah'ın düşmanlarına hep kendilerini yakın görmüş, onlarla iyi ilişkiler içerisinde bulmuş. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizlere merhamet etsin. Allahu Teala bizleri haktan ve hakikatten ayırmasın. Rabbim bizleri tevhid üzerine yaşayan, sahabenin çizgisinde olan kullarından eylesin. Rabbim bize hakkı hak gösterip hak yolda gayret gösteren kullarından eylesin. Rabbim bize batılı batıl gösterip batıldan sakınan kullarından eylesin. Rabbim bize Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ve onun sahabesinin, tabi'inin ve teba tabi'in yaşadığı İslam'ı yaşayan kullarından eylesin. Allahu Teala bizleri İmam Şafii'nin, Ebu Hanife'nin, Ahmed bin Hanbel ve İmam Malik'in çizgisinden ayırmasın. Rabbim kıyamet günü Mahkemetül Kübra'da, mahşer meydanında Livatul Hamd sancağı altında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la temiz ve pak olarak onun huzurunda bir araya gelenlerden eylesin. Rabbim biz Sırat Köprüsü'nden geçen ebedi cennetine nail olan kullarından eylesin. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala nikul ashabi kul ecmaîn ve şuhadâi ve salihin. Lillahi'l Fatiha.